traditional fire making known as Mai Lap Mai. On the first day of Gaan-Ngai, new fire is lit by rubbing bamboo strip against a wooden block. This is performed by the youth, that is boys, in every household and is a must to start cooking food by this Gaan-Ngai festival. Traditional fire making, Mai Lap Mai. On the first day of Gaan-Ngai, Honorable Chief Aji ama khan Isor morom pra apna khan organizing committee program banai dia ase nisna amar Honorable Chief Minister, amar sathi bilak, aro officers bilak, aro public leader, amar ma baba, kokai bhai, boini bilak log kuribo para tu Isor ke poila dhanyabad di ase. Aro ama khan jama kora, log kora khushi pai kena ami New Year, naya sal, notun sal laga 2013 ami salam sob manu ke di ase. Ama khan poila chairman sob bhal kotha koi dise, ama khan sob bujise, ami repetition na kuribo. Kintu ama khan aji festival Chakhesang Gaan-Ngai tu ama khan ke bhal kuri bujai dise, ama khan khushi pa etu festival naam pra bi apna khan sob ke salam di ase. Ama khan sob bi jane, Naga manu sob eke jaga te hoile bi, history eke hoile bi, ama khan Zeliangrong laga history bi etu kunu bi deny kuribo nwara, kunu bi etu nai kobo nwara, ama khan etu sob bi buji ase. Ama khan ek Zemei, Liangmai, Rongmei aro Inpui ekta family pra ahise koa tu history nohoi, asol ase. Naam khan bi sob ama khan bura khan jani ase. Etu pra ekta family pra ahise koa matlab tu ama khan ekta baba pra nohoi. Kintu baba ekta, ma duita pra ahise. Etu karne ama khan Zemei hoile bi, Liangmai hoile bi, Rongmai hoile bi, sob festival nohole ama khan laga culture, tradition tu poila ama khan chairman koa nisna dur dur te ama khan ke bhag kuri dia pra olop alag alag kuri dia ase. Nohole kotha bi eke ase, aro ama khan kinika mane festival etu sob eke ase. Banai bole ama khan program banai ase. Aro festival laga bi ama khan government side pra, government kinika dusra tribe ke modot koribe, ama khan etu include kori kena banai bole etu ama khan program banai ase. Etu karne poila jabole kinika hoise, ahibole te ama khan bi closer, closer, closer hoi kena ama khan mojbut banai bole etu ama khan mojbut bana tu Naga pura ke mojbut banai bole etu rasta khuli ase koine ama khan mon te rakhi bole. Number 2 te ami kobole mon hua tu amar sob Naga manu bi, including Zeliangrong people, ama khan forefathers, bura buri khan poila education naha time te, Christianity naha time te, ama khan kinika thakise? Ama khan laga janwar, domestic animal, gauri, guru, mithun, aro murga, etia ami Chief Minister ke dia tu. Etu logote ama khan mithun tu sobse prestigious animal, sobse dangor kore. Kintu ama khan bisi manya tu ama khan murga tu bisi manya. Kintu aji Rongmai ke bi ekta tribe in Nagaland, kura tu kun kuri ase? Then government under the leadership of the Shri Neiphiu Rio. Dusra sob murga hala kuri ase, kheti jai ase, ahi ase, festival kuri ase, puja kuri ase. Ama khan 49 years murga ke bi bahar te ulai bona ase. Hala kuribo nwara. Aji hala kuribole chance pa ase. Tribal court, Rongmei Tribal Court, ama khan Ragailong te construct kuribole sanction kuri ase. Etia sob Naga laga tribe festival poila koa nishina, Hornbill Festival te sob laga morung ase, kintu Rongmei laga morung nai. Kachari laga bi ase, dosra jat sob ase, Kuki laga bi ase. Sob ase, kintu ama khan laga nai. Kintu next itu sal pra tu hoile tu ama khan laga morung bi hoi jabo. Aji Zeliangrong etia recognize na kuri bi Rongmei kile na hobo? Tai khan bi dosra thaka time thakise. Koi kene then government aji jani kene cabinet meeting kura time te bi kunu bi oppose kura nai. Sob khushi hoi kene etu support kore. Etu amar Honorable Chief Minister ekla nohoi, dusra minister sob bi etu khushi pra etu approve kura tu ami etu mon te khushi pai. Aro enika hoile amar Naga manu ekjon ekjon ke recognize hoile unity asol sob ke khushi pa aro log pa khushi pa etu eman koi di ase. Ami sob ke ami dhanyabad di ase. Thank you. The boys of 13 or 14 years will be admitted to the dormitory. So also are the girls to the dormitory with this dance.